kia semero mubago korengia imeyorongorwa gusibo igonto bata mnyoki abono bagendreta okolibya asensemeyo imeye county ya Kisii gati ya mnyoki ni gobeso kirina koerera enchire bagotumeka chinga kichiabo asabe gwanyarire bakuboria basako ne kichinga kichirwa bwate ngozitumeka bale asenchira erengija nabo igoba ererera libagotera ekero kiri bagendrete no korebya gobya bwasensemo yobo mnyoki umulikito captain number 001 Ndemo Steven norobochi wa senchira yobekirano Orogongo rwa gusindo sikirase chimbero wetero mokia bamnyoki abakoro bali bakolire buya sama merino yensengima buna Heleno Biri na Nyantika Mayoro Nonyaigo Riebiegwe bigo ikekerengo keigoro nigeko iromo kio monge bwa marigani ayuenga kienyinge akoire myake menge Ensemo ya sameta nigonko banyoragati aba minyoki asorogongo rwa Gusii Inchendo teseko nyoroke kubotaranda kegotoka ime ya Kenya district lakini inchengo kora masosiane nyangoso ase merima ngo munyokando murumo 10,000 meters ngo munyokane na 10 kilometers road race na ndengo tebyo monne mbuya mono ase talent yangete enkera Kenya sub county siriji kurukuriribe no munyogine na jagutuguture 2008 twabere to engoturenia matuko ange myaka 14 iga nonya bange babombara ikebirengo bya igoro goseko bwebye binene mbabwato gosemeri buna litukirimo mboki buyana baikeria magani yabo na chire bogere na minyokire na chire Nyayo na minyokire na chire Mombasa na minyokire lakini bono ngotebyo monene nanda takonyikolera chinchira abingo sikichimbero yetija gusia na boni cyabo Safaricom ngagenda Kisumu nkana ngamyoke marathon ya Lengororo nkaba namba na bete ngalo ngitingende ngomoyo cyari ngene chinga tukonya gutera asengenje ya Gusii lakini bona nto tokole meri sengenje yana yasanero gwatari kibya kiro monto misese twatemire ko kora masoesi abantu bago kibanya kutuita moyo twamenyo kile myaka entambe ntwanya kuwini lakini chitalent chetu ntubwate nigo bono basabire gesaku kigokina gweto mase chigosori na abantu gotigo bosekereri na goito moya bagosori mono mona abaminyoki litukelimo omonene nere nambwere na inche nyorekana ginkorokana asense ese Afrika ngima chisubode negenteki yakere begetebuya na utwara discipline utwara umukira utwara discipline ogosaba kwabona ase serikali ye county ya Kisii na baraibe chibunge kwene kibuna nkweswana ni bale ne chigosori bune chiga eliogosira abagosori gwetera kuba ebintu baganeti asa megeri abakira lituko aywa bwato kuganio konge Kolipotere taseni kiandrizi TV korwa sege tunukia sameta ebunge abo basi Kisii county Elietaliane Ndemo Steven.